Oh, shegbe, shegbe, my people, my people. There is fire on the mountain. The Edochies on serious war. Hey, hey. E don settle. My people. These people don dey fight themselves o. Hey, Queen May, the grace wey you carry, e too strong. The grace wey e dey Queen May head, e too sweet. Like, e too strong. Like, the grace, you cannot fight the grace. If you want to fight the grace, your own thing will begin to fight you. Yes, my people, e don set o, e don set between the Edochies. My people, Link Edochie, e dey very clear say Link Edochie dey support Queen May. Because if not, even as everything don reach like this, so Link Edochie still go to Queen May comment section to comment, to wish her well, to celebrate her. Na only person wey stand by person say come reconcile, na dey do that kind thing. Yes, na only that kind person na dey do that kind thing o, wey Link Edochie dey do o. So with that, some of them from the Edochie family, they dey vex of Link. Why? Because some of them dey support Queen Yul Edochie and Judy Austin. While Link Edochie refuse to support them. My people, una remember say for my previous video, I come tell una say Queen May angrily called Yul Edochie father to tell Yul Edochie father say make he carry a dog wey e dey bark, make he carry am enter cage, make he lock am. Hey, my people, that word, eh, they say where e for go land for the Edochie family. They say where that word, like, don't try quiet people. They quiet no mean say they no know wetin dem dey do. Just that they are those kind of people that don't like problem. They no like trouble. They dey like to dey avoid problem. But if dem vex, open their mouth talk to you, you fit even want even by yourself dig ground enter inside. Yes, everybody dey do since then. Queen May no dey talk. You all saw it now. This one no be wetin person go come my comment section dey talk say you are lying, you are this, you are that. She has been calm for these people. Even me myself, I've been saying that Queen May's calmness is like, I don't like it. I don't like it. Not only me, so many people have been saying it that her calmness, that they don't like it, that she just too calm for their liking. No be say she no dey do underground work o, but you see all those one wey she go come out for social media, dey talk, dey do this, dey do that, dey attack. No, she does not do it. She no dey do am. So they come feel say Queen May no know wetin she dey do. Na push and start. Yul Edochie come dey attack everybody around her. Now, e don set. She don call Yul Edochie papa now. Tell Yul Edochie say make he carry a dog enter cage, make he lock the cage, make the dog no go kpai, make dem no go kpai am. Eva Edochie come come out dey blast Queen May. Dey tell Queen May say which right Queen May get, wey Queen May go take dey do that, tell her father that kind thing. Which right Queen May get, wey Queen May go take dey insult her father? Which right Queen May get, wey Queen May go take dey open mouth dey tell her father say e pikin na dog? My people, the thing come cause big quarrel. Hey, Link Edochie come fall out. Oh, twege, twege, my people. Make una let me laugh. Like, when God is with you, he will make all your enemies to be fighting themselves. How they go take fight themselves? If all of them dey agree together, na agreement na dey carry something dey go. They no go fight themselves. You see, when some dey your side, some dey the other side, they will begin to fight themselves. Na im dey happen for the Edochie. You see, they shall gather. As far that gathering is not of God and it's not of good things, they shall be destroyed. They shall fight themselves. Na im dey happen so. Na im dey happen so, my people. Link Edochie don fall out for Queen May. Say, which right Eva Edochie, their only sister, get to dey attack Queen May? Whether she no see wetin dey happen since then, whether she no see wetin Yul Edochie and Judy Austin dey do Queen May since then, whether she go talk say even if she no dey social media, she go talk say she no get fake account wey she take dey see everything. Her children no get fake account or normal account wey dem take dey see everybody or everything wey e dey happen since then. Whether she no see the way wey her brother don turn to push and start for social media, whether she no see the way wey Judy Austin dey remote Yul Edochie up and down, whether na the fault of Queen May, abi na Queen May na tell Yul Edochie make Yul Edochie go carry another woman. Why Eva Edochie go dey insult Queen May? Why e go dey take Queen May? Whether Yul Edochie no pass dog? Hey. Linky Edochie go even talk say whether Yul Edochie no pass dog before. That Queen May quiet, that one no mean say Queen May no know wetin she dey do. That whether she, when e be their only sister, whether no be she supposed to stand say no, Judy Austin no go enter that family. Judy Austin must leave her brother, but yet she keeps supporting Yul Edochie. She keeps supporting yeye things. Whether na lie Queen May talk before, whether Yul Edochie no reach to cage put for one place, my people. Hey, as I hear this thing, I say yes, yes, they have beginning to be fighting themselves. Dem don dey fight themselves. Dem don dey fight themselves. Why? Because what God cannot do does not exist. What God cannot change does not exist. What God cannot stop does not exist. Dem think say dem dey do Queen May, dem no know say na themselves na dem dey do. Dem think say dem dey punish Queen May, dem no know say na themselves na dem dey punish. Just imagine wetin dey go on now. How can, even when Yul Edochie know say that person when e dey with Queen May, no be say na Queen May boyfriend, nothing, nothing. Yul Edochie will still insult, will still allow Judy Austin to push him to go and be insulting them. This is not the first time. This is not the second time. This is not the third time. Yul Edochie have been doing this thing continuously. He has been doing it continuously, repeatedly. Now he take dey do this thing, but yet Queen May go keep quiet. She no go talk. Yul Edochie think say Queen May no know wetin she dey do. Okay, una know say when someone is so calm, people will take that person for granted. They will be seeing that person as if that person don't know what he or she is doing. Na so me be o. Me, I no dey quick dey react o. I dey overlook things. But you see, when I go vex, my no na no, my yes na yes. Because I no fit come dey bark like dog. Wetin no reach anything, I come dey bark put. I go just dey overlook the thing. Dey overlook am because somebody when e dey bark every time, you no go see time take think well. Everything wo, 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 dey bark like dog. But you see, when you are calm, you will know the right thing to react to, know the right thing, not the thing, the wrong thing not to react to. So, but when you dey bark like dog, you will not think well, you will not think straight. Na so Queen May be. Queen May no dey bark like dog, but she dey reason well. Una see wey Queen May legal team talk am say, Queen May, even if you call Queen May say you dey advise her, she go open her eye, open her ear, dey listen to you. But when she don listen finish, she go tell you say, "Thank you." She hear wetin you talk. But na wetin dey her mind, na she go take do something. She's not that kind of person you can control anyhow. But somebody wey dey bark like dog, na dey listen to left, listen to right, listen to nonsense things. So my people, they are beginning to be fighting themselves. This one na the handwork of God. God bless you all. I love you guys. Don't forget to share, like, leave your opinion in the comment section. Subscribe if you haven't, and follow me on my Facebook page if you haven't. See you guys on my next video. Bye.